Ou te faatalofa atu foi le maimoaga o lo tatou atunuu i lenei foi ua faapena ona tatou feiloai i le tau faaiuga foi o lenei vaiaso ae alo maia ia o se otootoga foi nei o nisi o mea o lo o faapena ona tutupu i Samoa nei po o tatou update aua lava lau nofo silafia. E muamua atu, ua i luma o le Faamasinoga Maualuga ia le tulaga i le mataupu i le va o le Fofoga Fetalai, le Afioga Papalii Lio Teumasepau, faapea le sui faipule o le itumalo Sagaga Numera 1, le Afioga Loau Solamalemalo Keneti Sio. O lenei mataupu ua faapena ona i luma o le Faamasinoga e mafua se tagi sa faapena ona faaulu atu e le Fofoga Fetalai o le Maota ina ia soloia ai ia le nofoa o le Afioga Loau i totonu o le Palemene. Mafua lea tulaga pe na faavae mai lea tulaga i le tulaga e pei ona saunoa ai le Afioga a le Fofoga o le Maota i luma o le Fonotaga a le Palemene ia Oketopa le 2023 e faapea ua i ai se tulaga le usitaia e le sui faipule ia tulaga po o Tulafono Tumau o le Maota. E faatolu ona le mafai ona usufono le sui faipule o Loau i tusa ai ma fonotaga a le Palemene e aunoa ma se faailoa ane e pei o tu ma aga masani a le Palemene. O i lea na faapena ona tuuina atu ai le faasalaga peitai ane na teena e le Afioga Loau le faasalaga sa faapena ona tuuina atu e le Fofoga o le Maota. O lea la ua taunuu ai le mataupu i luma o le Faamasinoga o le a faapena ona iloilo ai. Ua toe tolopo le Faamasinoga mo le 2 vaiaso ia lenei mataupu o le a faapena ona toe fofoga ma aloaia ai le suesueina ai o lenei mataupu e tusa ai ma le tagi le Fofoga o le Maota po o le Fofoga Fetalai e faasaga i le susuga po o le alii faipule le Afioga Loau Solamalemalo Keneti Sio. Mai le Faamasinoga e 10 tausaga ua faapena ona faafalepuipui se tasi o tama e suafa ia Vai Savali Iosua ina ua faamaonia moliaga o le faiaiga faamalosi lea i le tama le uso o lona toalua. I faamaumauga a le Itu Leoleo e faapea, o se feau sa faapena ona tapa ai le fesoasoani a le teineitiiti 20 tausaga na aafia, ina ia faapena ona agai mai e vaai lana fanau, a o toesea ai le tinā o le aiga i nisi o pokalame po o valaaulia. Ae le gata foi lea o le toesea o lea o lo o molia nei mo fagotaga. O le pō lava lea na faapena ona taliu mai ai le fagotaga ina ua ae mai le faiva, lea na faapena ona tulai ai le faalavelave na ia faamalosia ai le teineitiiti. I le finau mai a le Itu a Leoleo o lo o faapena ona latou talosagaina i le amata mai o le fua o le Faamasinoga i le 14 tausaga i nisi o tulaga sa faapena ona latou aumaia o le faapena lea ona tineia o le faatuatuaga ma nisi o tulaga. Finau mai foi le loia o lo o faapena ona tulai mo leo molia Diana Roma ina ia amata mai le fua i le 10 tausaga. Peitai, le vaavaai a le Faamasinoga e pei ona tuuina mai le faaiuga a le Afioga Niava Mata Tuatagaloa ma tuuina mai ai le 11 tausaga amata ai le fua o le Faamasinoga. Toesea le 12 masina ona o itu lelei faatoa tulai lea i luma o le Faamasinoga pe faatoa molia. Peitai ane, ua faapena ona faamauina e le Afioga Niava Mata Tuatagaloa le 10 tausaga e faasala i le falepuipui ona o tulaga ua faapena ona matauina e le Faamasinoga le sosolo faaafi ma le sosolo pei se faamai o lea ituaiga soliga tulafono. O le faaao o le Malo Cook Island, o le susuga ia Sir Tom John Masters ma lona faletua, faapea le aumalaga mai le Malo Atu Kuki po o Cook Island o lo o i ai i Samoa nei, o lo o avea o ia ma malo faaaloalogia o le faamanatuina o le 100 tausaga o le Kolisi o Avele. O le susuga ia Sir Tom sa faapena ona ulufale i totonu o le laumua o Kolisi o Avele i le tausaga 1960 ma faapena ona aoga ai a o faapena ona faaigoaina i le Kolisi Avele Agriculture College. I le ootiina aloaia le lipine e tatala aloaia ai le fale Samoa na saunoa ai le faaao o le Malo Atu Kuki, o se loto momomo ma le maligi o loimata pe a toe tomanatu i le taimi na faapena ona ia tuua ai lona aiga ma lona atunuu ae malaga ma ulufale e avea Avele o sona aiga aumau ai mo aoaoga. E tele nisi o luitau ma tulaga faigata e pei ona i ai tulaga masani e le o toe faamatalaina le tulaga e pei ona i ai le sipili faa-Avele. Peitai ane, na ia matauina mai lena taimi na tele ni lesona na faapena ona ia aoaoina mai ai ma avea o se luitau i lona soifuaga o ia tuputupu ae. Tele nisi o matatia na faapena ona ia matauina na faapena ona ausia e le kolisi. I le tausaga 1924 sa faapena ona faavaeina ai le laumua o Avele, seia oo mai le tausaga lenei lea ua faapena ona faailogaina lona 100 tausaga. Tele nisi o i latou ua faapena ona avea ma taitai o le atunuu, o Minisita o le Kapeneta, sui faipule o le Palemene, o faauluuluga o Matagaluega a le Malo, pisinisi ma kamupani, ma i latou o lo o faapena ona galulue i tiute ma tofi maualuluga, o i latou sa faapena ona faafailele mai i totonu o le laumua o le Kolisi o Avele. O le Aso Sa o le a faapena ona faamaea ai ia tapenaga uma ma polokalame o le faamanatuina o le 100 tausaga o le laumua o le Kolisi o Avele. O le mau tauave e le galo Avele. Ia ma e momoli atu ai foi faamanuiaga le tatou polokalame e tusa ai ma le faamanatuina o le 100 tausaga o le laumua o le Kolisi o Avele. Ma le tatou tala mulimuli ua faatulaga le Faamasinoga Maualuga i lana Afioga Fepuleai Ambrose Roma le aso 19 o le masina o Aokuso le tausaga lenei, o le a faapena ona suesueina ai mau i le mataupu o lo o faapena ona molia ai se tasi o alii talavou ia Semisi Matafitafi i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le susuga ia Semisi o lo o faapena ona molia i moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina i se faalavelave lea pei ona tulai mai faatoia i le tausaga se mavae atu nei, lea na maliu ai se tasi foi o alii talavou. Tele nisi o tausaga, tele nisi o taimi sa faapena ona faatulaga mai ai lenei mataupu. Seia oo mai lenei taimi lea ua faapena ona tauave e le tamaitai loia o Tania Toailoa le itu o le o lo o molia. Luga o tatou polokalame update e pei ona masani ai e tuuina atu aua lau maimoaga Samoa, tatou feiloai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, lau outou auauna Gane Savea, soifua.